Talo nei o uli mai lau le tio Polynesia a alfa o poponga o ana tala. Wa vele maua leo le tina talavau o masalomia I fuala au whaasaina. Ma awala fa fo ia ne aila na tama lava e tuatasi. Eva ai e lona ainga. Lea tali ilea na wha muli molon tina. Ai o lona tama o lo o ngarwenga wha vai taimi. Peta e o isi ia o itu o ngongo soli ngā tu la fono fuala au whaasaina. O le masalomia ai o mātua ai o le awhia I fo I o ai a tatau a le whanau. Ma tātou mō le mawina ai le toe fo I le leia nei, o le atali I se fulu tau sanga lea I tau ainga o lona tina, ina ua tāu fiai I le vainga leo lona tina, o se tau nuunga o leo sfainga o le asulus futolo yu lai, o maa salomia I fuala au whaasaina. Ma li ipotia le tu lawa le mtanga ruenga o leo, mai li tolu sfulua tāu fia, to asfutasi o ila tau tamaita ina la tau, avane talu mai le masino yunis fuluono ila asulus futolo yu lai. E o mai nei, o lo o iai lava ainga, o la ngona leo o whaasea I o so whainga nei a leo. Ma tua ia ele whaate ite I atu o leo ma whana I tonu o lātou mauta, e whaatino le lātou ngā ruenga. Ai le o lātou ni ainga e whaataua ni whala au whaasaina, ma so ona whai e fua lātou me tō tino. Le vesa nei wala we sa vaenga o I lātou le whaamsinongai mulunuu. Inisi o tala. O le maliu whaafua se ia I o le tamata la vau o le whionga o whalunga I le mea staluai, o masalomia lo na ainga pena malemo. Peitai, o lo o tau fia leo le tino maliu o le tamata la vau le whale maliu I tua sivi, a o wha ngā solo la tau suesuenga. Ai o ta ua lo na tau ainga no tātou whesilingia. O le fo iane le tama le a mai le maumanga I le fiafio le solulu le mea staluai, a solus fulu o yu lai, na ta pena le tau singa o le fiafi. O le whaalifu tu ulo I le whale, ai whaatonu lon to lua sa e wane whatu koko, mō se iputia o na mātua, ai se I alue tā ele, mō se tama ia, ma o na mātua o le fiafi e māsani ai lava. Peta I e te ane le se fulu I le apo e le I fo I ane lava, ma o ai loa mātua e whaatali, ta ane le sfulu tasi e le ai, o so mai sa veli ma so fo I le alo ma le timu. Ta ale se fulu lua I le po e le I fo I ane lava, ma amata I lona popole mātua matapa I se fisosani e sa ili. Aina whaato a maua I le aso na so ailo na tino, ua maliu, I ngāta iane o le fio ango vai sala, pe o na ta uailo na tau ainga. I whaamaumaunga o le tala I le tai I le afiafi o le solulu lua sulua yu lai, na pe I le tau le valu le po. O le tala o le tau I le lima I le afiafi o le aso la valea, o le ngāta I fale, le na tauane ai o aua sa vili feo lolo le malosi o le matau polu o lo ufti ai pea Samoa ma fua ai le whaititi o winga sou ma le ngā lua o ngā sami o le tunu. Ai wha maunga o ngā sami wa whaititia le mawalulunga o ngalu mau mai lalo ifo o le lua ma le awhamita o ia suinga wala ngā tawain wha lea o ngā le whautuanga mo o ngā sami ma ngā taifale mai o le whamtalanga muli fo I lea mo lea winga lolo wao le tau. Mana tua pea e le tau ainga le sao le atali I lea ilona ainga. Lea sa malanga I ngā ruenga whaavai taimi. Whailo la tau whale FOU, whaapena ai le tala lona tina ilona tau ainga talo whai. Po ai o le awhea alwa ila na taxi. O lana malanga lona tolu lea na sa wailo whaatau le tawale la upasese. E maliu le tamata la vau. Ai o lo soifua mai lona whalitua ma o la loi to alima. O le tama ua maliu o le ulu matua o le whanau e to wha o na mātua. Mo le tuai wha mai sengam wha ma whanwhananga a tala lau le teo Polynesia I mātua o le whalitua mo le nofo alo ai o ai ngā wha avau. O lo manuia umal ave ta vale ma le pasese a le tama I ta vale lea na fia whaatasi ma le piki apu I mō li o I le maanga wha mai le loto sa Amazoni I malifa. O le whale tonu le ana tupu ana nafi I tusa o le ono I le afiafi. Ma ta ua le mōli mau. O le tamaita avale na alua tu I malifa o ane I le maanga wha I mōli e fialu I uta I le tūtau matau. Ai o le piki apu, na sau mai le loto sa Amazoni e fialu sao I malifa mo vai tele ai o lo omumu mōli mea matai alu sao ai. Peta I wo o le piki apu le o ngā tonu le awala ai alua tu le ta avale la ititi mai si sifo maafe I le taumtau ma tupu ai loa whaale tonu. O le tawale la itite tupu whaala vlave o lo no fo il no fo pito I luma tina
ma le tamaiti tolu tausanga e le i whaia se fuspau. O isi tamaiti nei le pito i tua e peo na mole mawina, ma sa wawela fo in whaata alise atu ia i leo le awala. A o tutu umalama ta avale ina uala vevea le nā taimi, ai avatu le pasese al tamaita avale le falma i siaki, ma toyo uma le fale o lo manuia. Ai whaawa waiso esu e ngā le ofisa o leo le vaenga o ta avale afi, e au fia i mal whaatonu o ave ta avale o ta avale uma e lua, lea na afia, e o atu i le ofisa o leo mo whaamtalanga ma moli mau. O lo ofa asolo ai le vai asole nei mafutanga whale o ngā tū maanga Australia ma Samoa ala so anya i lea i to mai tau i pesenga po pese o le li William Patano Australia o le whapa anga maletia papata Art Centre. O laulo William Patano Australia i lana musika wa vea ai mastasi na te whalauloa tū maanga o lona atunuu mai lo malanga mai i Samoa nei malona tina o stangata tale ni a foi as an artist and storyteller o Delma Paton, ma le sunga ia Isaia pi Brant Oleli i Samoa. Mai o le awha so atu o lato fo ito mai musika ma whaia konseti le stofio vai so nei, i le afoleono i le whiawhi le Samoa Culture and Art Centre i Malifa. Sauno le suyol malo Australia i Samoa, Mr. Will Robinson, o le fiufianga leo le whalaulo Australia le temine i Samoa. Sauno fo le sunga ngal malmana Steve Percival, o le pule o le tia papata Art Centre, o le Breath of Country ma le Breath of Ocean e le na o se whaalinga i peonta ue lunga. O se awanoa fo i mo tangata wo iei to mai Australia ma Samoa. E awa o mwhaasoa i to mai musika o le whaasoa o whaamtalanga ma le whaatinongo tū manga i whanua. Ma tālo sia e mana tua pea ia mafutanga whaapea. Ma whaauaua i lava whaapaanga e whaaolaola atua i lava tū manga o lo avea ma mitanga o tātou tangata. Tala nao nei tula. Mai lo le Polynesia.